Savaşları olacak, karşı cepheyle çarpışmaları olacak ama siz ne biliyorsanız biz de sizin kadar biliyoruz. Bizim için de sürpriz oluyor her defasında. Alplerin Arkadaşlar özellikle Nurettin'le konuşun. Nurettin çok önemli. Estağfurullah. O korku demeyelim ona sevgi diyelim, saygı diyelim, ona ruh diyelim başka ama o korku değil asla. Kardeşlerimin kalpleri o kadar güzel ki gerçekten normal hayatlarında da o kadar güzel ki onu da oraya yansıtıyorlar sadece. Başka hiçbir şey yok orada ya. Just spend money. He's not talking about that.